Iti tunggal pitik ti puso, adda gur-uray nga istorya. Welcome iti daytoy a programatayo a tunggal arasaas iti ayat ket addaan iti istorya, ken tunggal istorya ket addaan kaipapanan. Agsaganakan ta dagiti sumaruno nga inka mangngegan ket mabalin daytoyen iti sapsapulem a sungbat kadagiti kabukbukodam a pakasaritaan. Ket kastoy man iti pangirugiantayo iti daytoy nga istorya. Nagpigsa daytoy a bagyo a nagtalapos kadatayo ditoy Cagayan, lakay. Wen ngarud, awan manen manamnama nga apit. Awan maaramidantayo. Ti napateg, awan koma ti madisgrasia kadatayo. Agpayso ta kunam. Ti rigatna, awan manen maibayad iti nautangmo nga inusarmo a nagtalon. Wen ngarud, utang man siguro aminen a kutit a kunada. Kasano ngaruden? Ket, ania ngay? Kapilitan a umutang da tao. Ta no saantayo nga aramiden dayta, awan met la ti serbina no saan a maabonoan ken mapasuytan iti pangpaksiat kadagiti peste dagiti pagay. Abus ta grade 12 ti anakmo nga inauna. Ay, awan ngarud, baket. Ania ti aramidenta, lakay? Ay, ket uliten manen ti agtalon, a. Bareng makatiambatayto met laeng iti third crop. Wen, a? Ay, makapasadut pay ketdin ti agtalon no kanayon met a madadael ti nagbambannogan. Ania ngarud ngay ti mabalintayo? Ket gagangay met a didigra dagita. Wen ngarud, nanang. Parikutko manen ti pagutangak iti maigatang iti abono. Ay, kasano ngaruden? Ket mapanak manen a ken ni Misis Viloria. Bareng nayonanna ti nautangko kenkuana. Ikkannaka ngata ket saanmo met a nabayadan ti utangmo idi. Ammona met ti rason a saanak a makabayad. Wen met ketdi a. Sabagay, mannakaawat met ketdi daydiay a tao. No dinak pautangan, ket saanak a makatalon, o, di ad-addan a saanak a makabayad kenkuana. Sabagay a. Ta saantayo met a nagayatan ti kalamidad. Ala ngarud, anakko. Mapankanto a mangibaga ken ni Misis Viloria. Ni met Dory daytoy. Apay ngata? Hello, friend. Friend, kumustakan? Ay, daytoy, marigrigat latta. Nangruna ita a nakaro a dinalapos ti bagyo. Ay, malagipko ngamin ti nai-chatmo idi kaniak a kayatmo met ti ag-abroad. Ha? Ne, ay, wen koma, a. Ay, kasta unay ngamin a namsaakan ti bagyo ditoy probinsiatayo a Cagayan. Wen ngarud, friend. Isut' kuna ni lakay. Apay, adda kadin employerko? Wen, friend. Ti laeng agencyk a ti mangipagna iti papelesmo. Ngem, kasano ngatan, friend? Kaawanmi ita. Awan gastosek a mangkompleto kadagiti requirementsko, agraman passportko. Dika agdanag, friend. Tulonganka. Bayadannakto lattan ditoy. Ah, nagsayaaten. Ay na, agyamanak, friend. Sige, friend. Urayem ti ipatulodko no agsapa. Sige ngarud. Mapanka idiay Tuguegarao. Adda branch office ti agencytayo idiay. Wen, ket ulitek manen ti agyaman kenka. Awan aniamanna, friend. Sige, ta kasaritakto ngarud ni Romeo. Masapul kadi aya no madayoka? Kayatka a tulongan. Isu pay met ti matgedak a. Bareng no saantayon nga agutang. Ngem, agiinnadayotayo. Agiinnanustayo a, lakay. Kas iti nakunak, grade 12 ti inauna nga anakta. Agkolehionton. Dakdakkelan ti gastosenna. Siguradoka iti dayta? Wen. Ngem adu ti mangibagbaga a narigat ti biag ti maysa nga DH wenno OFW. Nangruna no makatumpongka iti balasubas nga amo. Saanka nga agdanag. Kayaek para laeng kadagiti annakta. No siak laeng, uray saankan nga umadayo. Adda kaasi ti Apo. Bareng no addanto met laeng gasattayo nga agtalon. Di nasayaat. Ngem, nasaysayaat met laeng no mapanak ta matulonganka a mangbayad kadagiti adun nga utangta, lakay. Sige, sige. Sika latta. Ngem ni, Dimo kunaen nga ibabaonka idi abroad. Wen kadi, saanka nga agdanag. Kas iti nakunak, agiinnanustayo koma. Nangruna kenka. Uray ta adda met ni Tatang a kaduam a mangkita kadagiti ubbing. Ala, agan-annadka koma ngarud idiay. Wen. Ngem ne, pangalaantay ti gastosem. Ammom met nga utang aminen a gasgastosentayo ita. Dika agdanag. Pautangannak ti gayyemko, ta sakto laengen bayadan kenkuana. Oh, nagsayaat man ti gayyemmo. Ken maymaysa ti agency mi. Isu a mangnamnamak a nasayaat ti agbalin nga amo. Girl, I need you. No siak laeng a maysa, saanko man a nasken nga umadayoka pay, anakko. Tatang, kayatko laeng a tulongan ti asawak. Ag-college-ton ti inauna nga apoyo. Wen ngarud, anakko. Ammok a narigat a labanan ti iliw, ken narigat ti agpatagabo, ngem anusak amin dagitoy, ta bareng makalung-awtayo met laeng. Basta nagsaritaanyo la ketdi a nasayaat iti asawam, a. Wen, Tatang, saannak koma a palubosan ngem inlawlawagko a nasayaat ti amin. Ngem ne, agan-annadka koma idiay, anakko. Nangruna ket awan makatulong kenka idiay. Saannak met ngata a baybay-an ti Apo, Tatang. Wen, anakko. Isu ti pagkiddawan iti pannarabay. Nagsayaat a biagen ngay no kasta, Pare Romeo. Uray saankan nga agtalon. Oo, madi met a. Agtalonak met laeng, pare. Kayatnak la nga tulongan. Bareng no makalung-aw met la dataon. Sabagay, kasta ti agassawa. Ngem no siak lang ti masurot, saanko a kayat nga aginnadayokami. Narigat dayta, pare. Nangruna ket bassit pay laeng ti tagibimi. Wen met ketdi a. Ngem agragud met a mapan. Isu a, palubosak man laengen. Padasenna ngem no marigatan, di agawid met laeng. Wenno leppasenna laengen ti kontratana. Narigat nga agpayso ti agpatagabo, abalayan. Wen a. Ay na, isu met ti kunada. Ngem no talaga a kayatna a tulongan ti asawana, nasayaat dayta, abalayan. Ngem no siak laeng ti masurot, narigat nga umadayo. Nangruna ket babai, abalayan. Ha? Koma, lalaki a ti agabroad. Nay, saankan sa ketdi a pabor iti panagabroad ti anakmo? Kua, abalayan. Ibagak man laengen ti pudno. Talaga a no siak laeng ti mapaturay, saanko a kayat a mapan agpatagabo ti anakko iti sabali a puli wenno iti sabali a nasion. Ah, kasta, abalayan. Ken maysa, abalayan, babassit pay dagiti annakda. Sabali laeng no ina ti mangasikaso kadagiti annakna. Kasla imbagam metten a baybay-an ti anakko dagiti annakda. Awan kasta nga imbagak, abalayan. Ay, ala, nasayaat ngarud no mapan ni Crisilda. Ta no maminsan, narigat ti agtaytaya lattan. Aha. Ne, ne, ne. Amangan no sabali ti nagawatam iti imbagak, abalayan. Kayatko a sawen, narigat tay asawa a nakatanggaya lattan ti imana. Saanyo la koman nga imbagbaga ti kasta, Tatang. Sigurado nga aglibbi-libbi manen ni Nanang. Pudno met, anakko. No adda rumbeng nga agabroad ket ti asawam a, ta isut' lalaki. Ammoyo met nga awan naturposna. Isu ngarud a, di uray construction ta adu met ti agkasapulan iti laborer. Tatang, awan essemna nga agabroad. Isu a. Ken awan met laeng ti mangasikaso iti talon no isut' agabroad. Mala, awanen makunak, anakko. Basta awan koma ti rumsua a parikut gapu ti yaaddayo, anakko. Ha? Rumsua a parikut kunayo, Tatang? Ay? Ania koma ngay? Adun ti istoria maipapan iti naginnaddayo nga agasawa. Nangruna iti panagabroad ti maysa kadakuada. Lalaki man wenno babai. Adu ti agsisina. Adayo met siguro a mapasamak ti kasta kadakami ken ni Romeo. Ala, ket sapay la koma a, anakko. Dayta la unay ti am-amkek a mapasamak. Wen, Tatang. Ta no siak, adayo met a maaramidko ti mangtulaw iti relasionmi iti asawak. Ammok dayta. Ngem saanko a masigurado iti asawam. Mangnamnamakayo, Tatang. Babaen iti bendision ti Apo, patiek a tarabayennak iti ipapanko iti sabali a pagilian. Ibturak amin a tuok ken rigat ken iliw para iti pamiliak. Girl, I need you. Nakasagana aminen, friend. O di, nasayaat ngarud no kasta, friend. Urayem laengen ti plane ticket mo, a? Wenen, a. Ay, naimbag man ta pinalubosannaka ni Romeo. Para iti pamiliami daytoy, friend. Ay, talaga met a kasta. Sige, friend. Addanto mangsabat kenka manipud iti agency ditoy Kuwait. Wen, friend. Ay, amangan no siak pay ketdi a ti baonenta, boss, a mangsabatto kenka. Gayyemda ngamin ti agbalin nga amo. Ta siak ti pinagsapulda iti agbalin a katulongda. Ta magustuandak dagiti amo. Agyamanak, friend. Wen, friend. Sabtendaka a mismo ti amo. Saanka nga agdanag. Ammok a nasingpet dagiti amom, ta foreigner-da met laeng. Taga-Switzerland-da. Saanda nga Arab. Ay, nagsayaaten, friend. Ay, sus, naggasatka, friend. Talaga? Ammo. Ay, isurotdaka pay a no agturda. Oh? Wen, kas koma kaniak, pasaray isurotdak, friend. Ngamin, siak ti nanny wenno paraaw-awer iti kakaisuna nga anakda. Ay, nagasatak ngarud a, friend. Wen, friend. Isu nga ikarkararagmo a kas kasingpet met dagiti amok dagiti amo. Ay, sapay la koma, a. Wen, kas kaniak, maymaysa met laeng ti anakda. Agtawen iti 10. Ken siempre, agtrabahoka met laeng a iti condo unit-da. Maanusak ti rigat, friend. Uray ania a kita ti trabaho. Kunam la ketdi no asino ti salbag a leklekay, anay. Apay ngamin a nagsaosaokayo a, nanang? Ay, ania ket ngaruden? No panunoten, pudno met ti kunada. Siak ti rumbeng koma nga agabroad ta siak ti lalaki. Oho, adu la amin. Ngem, saanen a nasken kaniak dayta. No talaga nga agsalukagka, ay, adda latta ditoy, tay kunada ngarud. Uray sadino adda balitok, basta ammom a sapulem. Ala ket sapay la koma, ta awanto ti rumsua a parikut. Ken makaanus diay asawam. Isu met ti nagragut. Kayatna a sawen, anusanna. Naimbag koma no makaawid a dagus no dina magustuan idiay. Ammona met dayta? Ken, Ken, ania, nanang? Awan, bay-amon diay imbagak. No aniaman ti pampanunotenyo, patiek a dinto maaramid ni Criselda dayta. Kunak no napanen ni baketmo, Pare Romeo. Saan pay, pare. Ngem oras a maawat ti plane ticket, ha? Ay, ket mapanen, a. Nasayaat, a. Ngem, sadino kadi a pagilian ti papananna? Kuwait kano met, pare. Adda ti gayyemna a ni Dory. Adda idiay, ken isu ti nangawag kenkuana. Isu pay ti nangirekomenda iti agbalin nga amona. Awan ngarud parikutna, a. Ken segun ken Criselda, gayyemsa kano ti amo ni Dory dagiti agbalin nga amo met ni baket. Nasayaat ngarud a no kasta. Ken nagasat, ta adda sangpetanna idiay a gayyem ken am-ammona. Saanto a maikawa. Wen ngarud, Pare Ding. Ni, maisabalik man. Rinugiam man gayamen a sukayen ti bangkagmo. Wen, padasek man ti agmula iti mais, bareng maitama, ket makabawi iti pannakadadael ti pakayko. Uray siak met, mais ti immulak. Sapay la koma, ta makabawitayo metten. Nagdakkel a pukawtayo ti pannakabagyo ti pagaytayo. Friend! Welcome to Kuwait! Agyamanak, kaina. Oh my God! Adda idiay ti lugan. Kaduak ti driver ti agbalin nga amom. Ay, adda gayam driver da? Wen, duakayo a kaduada. ti driver ken sika. Ngem sabali a puli ti driverda. Kasta kadi? Wen, ala, ala, umayka! Wen, friend! Ania ita? Pinanawannaka diay asawam. Awanen ti kadkaduam idiay talon. Okay lang, nanang. Maikawak laeng. Ta awanen umay mamalon, ken kaduak nga agdalus idiay. Ay, anusam a, ta pinalubosam ket ngarud. Para met ketdi iti pamiliami. Oh, ti kunam ketdi. Liklikanna ti trabaho iti talon. Nauma siguron. Ania? Ket daydiay, nawayan nga agampang. Ni nanang. Apay a kasta met ti bagbagayo iti manugangyo? Ay, talaga met. Adda sadsadot ti asawam. Ay, dikay koma agsarita met iti kasta. Saan a gapu ta awanen ditoy ni Criselda ket kasta met ti bagbagayo. Apo? Saanko a magustuan ti kasta nga ibagbagayo iti asawa. Am-ammok ni Criselda. Dinanto maaramid ti mangliput kaniak. Ay, sus, kasano a makasiguradoka? Ket adda iti adayo, makitkitam aya. Agtalekak iti asawak, nanang. Mabalin kadi? Saantayo a pagsaritaan dayta? Sige, nanang. Panawankayo pay ta agudongak. Ania man ti udongem? Mapanak gumatang iti abono ken dadduma a kasapulak iti panagmulak iti mais. Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo? Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipalubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode, isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Naimbag laeng ta agpada ti day off ta, friend. Ket nakaumayta ditoy parke. Wen ngarud, friend. Tapno makapag-relax ta met kalpasan ti makalawas a trabaho. Wen, friend. Masapul laeng nga adda day off tayo. Sagudayen met laeng iti kontrata tayo. Wen a. O ket, kumusta ngaruden ti trabahom? Kumusta ngay dagiti amom? Okay laeng. Nagsayaatda, friend. Nakaan-anosda, nangruna ken ni madamko. Naggasatka, friend. Agasem, engineer ken doktora dagiti amom. Wen, friend, professional da. Kas met laeng kadagiti amok, a. Professional da met laeng nga agpadpada. Sapay la koma, ta saanda nga agbalbaliw. Saan met siguro, friend? Uy, kumusta ngay dagiti pamiliam? Saanmo pay a naawagan ida? Ay, awan pay ngarud load ti cellphone ko, friend. Ala, ket usarem toy cellphone ko, a. Ta adda pay met sobra a load na. Hello, baket. Naimbag man ta nakaawagkan. Mail-iliwkami kenkan. Saan laeng a dakayo a lakay. Naimbag ta adda load toy cellphone ni Dory, isu a nakaawagakon. Naimbag man ngarud. Kumustakayon kadagiti annakta? Da tatang ken nanang? Nasayaatda met. Mailiwkami laeng kadagiti ubbing. Uray siak, lakay, ngem agiinnanustayo koma laeng. Ket, kumustaka met ditan? Kumusta dagiti amom? Kaasi ti Apo, lakay. Naanusda. Oh, nagimbagen no kasta. Ket... Lakay, baliwakto manen ti umawag, ha? Ta awanen load toy. Hello? Ay, awanen. Naputeden. Awan siguron ti load ti cellphone ti gayyem ni Criselda. Ngem saan a bale. Uray kaskasano, nakasaritak. Ay, agyamanak ta nasayaat ti natumponganna nga amo. Nagsayaaten no kasta, Romeo, barok. Wen, Tang, sapay la koma ta agnanayon ti kinasayaatda. Ken saan a marigatan iti trabahona ni Criselda. Ala ket agiinnanustayo koma a, barok. Wen, no siak makaanusak. Ta ania ngarud ngay? Talaga a kasta, no kayat ti gumin-awa a kunada. Ngem maikawak laeng, Tatang. Ammok met dayta, barok. Maawatak. Kasta koma met ni Criselda. Sapay la koma ta makaanus met idiay. Ni, nagtubo met gayam dagiti maismo, pare. Adda payen dua a bulongda. Wen, pare. Mabalinen nga abunuan no umay a lawas. Sapay la koma, a, ta makasubbottayo met bassit. Wen koma, Pare Ding. Wen gayam, kumusta metten ni Mare Criselda? Nagsaritakayon? Ay, wen, pare. Immawag idi kalman. Ket kaasi ti Apo, nasayaat kano met dagiti amona. Ket nasayaat ngarud a no kasta. Sapay la koma ta agnanayon ti kinasayaatda. Wen a, ta adda kano kasta. Nasayaatda no nabiit pay. Ngem inton agangay, agbaliwda ket maparigat dagiti katulong. Sapay la koma ta saanda nga agbalbaliw, pare. Ken maanusan ni baket no adda gunggonana nga immadayo. Ikararagmo a, pare. Sabagay, saan met ketdi nga agpapada ti gasat dagiti mapmapan agkatulong. Ta adda met dagiti nasayaat nga amo. Ala ket nasayaat no kasta. Tapno saan a sayang ti ginastosna. Awan parikut, nanang. Ta amin a gastosna, ket isu met laeng ti akinbirok, ta aggapu iti sueldona. Aya? Wen met, ta impautang amin ti gayyemna nga adda idiay dagiti ginastosna. Kasta? Isu nga awan pulos intedko a kuarta a ginastosna. Ta ammoyo met, awan a pulos kuartami. Pagyamanantayo laengen ta nasayaat dagiti natumponganna nga amo idiay. Ala, sapay koma ta maanusanna, a. Ken maanusanda. Ha? Adda met sadtanot ni asawam ket. Ania? Pudno met! Isu a daydiay, napanen nagpatagabo, ta dinan maanusan ti agkainaran ken agkatuduan iti talon. Sabali manen a kunak ti ibagbagayo. Agpayso met! Apay ngamin a kastakay metten? Nagadun ti masaoyo iti manugangyo. Dita nga awanen ditoy. Ay, awan. Dagiti appok ketdi, ayandan? Mailiwak kadakuadan. Ket napanda nagadalen, a? Naimbag no saanda a mailiw met idiay inada. Mailiwda ngarud ngem imbagak nga agan-anos ken ibturanda ti iliwda. Ta para met laeng kadakuada ti adayo ti inada. Oh, simmurotkayo met ditoy talon, Tatang. Wen, anakko. Ni Lala ti babaonek a mangngeg iti merienda, ngem adda met ar-aramidenna. Masapul kano a malpas ti homework-na. Napasnek ngamin iti panagadalna, Tatang. Wen ngarud, anakko. Ngem dakayo pay ketdin ti nagtaktak. Ken ni, nakapudpudoten ti darang ti init. Awan ti aniamanna. Awan met ngaminen ti asawam a mangngeg iti merienda, anakko. Dayta ti pakaikawaak. Ay. Ania ngarud, aganos datayo, a. Ay, ket wen, anakko. Para met iti pamiliami ti adayona. Nasayaat ta maawatam met dayta, anakko. Ngem adda koma pannakabalinna. Saanko a kayat nga agiinnadayokami, Tatang. Ay, koma, a. Nangruna ket ni, lima pay lang ti tawen ti naudi. Saan a bale, ta nasingpet dagiti annakyo. Dayta met ketdi ti pagyamanak. Natulnogda nga ubbing. Ken napasnekda pay nga agadal, kunam. Wen, Tatang. No saan la koma a nadadael dagiti pagayko, saan koma a kastoy ti rigat ti panagbiag. Nagdaras a dimmakkel dagiti maismo, Pare Romeo, a. Nakumplitok ngamin ti abonoda ken sibugda, Pare Ding. No saan la ketdi a madadael wenno madalapos ti bagyo, manamnama ti napintas nga apitmo, pare. Sapay la koma, pare, ta no makasubbot met, ta ni, nagadun ti utangmi. Saan a bali, a, ta makapadalanto metten ni Mare Criselda. Ay, kua, saanko pay la nga namnamaen daydiay, pare. Agbayad pay iti utangna iti nagastosna a nag-apply. Wen a ngem, in-inutana met siguro a bayadan daydiay, a. Ay, adda kadakuada nga agsarita iti gayyemna. Isu a diak pay la namnamaen ti patulodna. Ngem no adda, ay, ket nagsayaaten. Ammom metten ti rigat ti biag. Talaga kasta, pare. Isu ngarud a yan-anosmo pay laeng ti nautangko kenka, Pare Ding. Kayatmo a sawen, saan pay a nagpatulod ket mano a bulanna idiayen? Idi immawag, mangipatulod kano bassit. A, inunana a binayadan ti utangna iti gayyemna. Rason? Nanang, saankayo koma met nga agsarita iti kasta ken Criselda? Oh, saanko nga ammo ngem amangan no dumtengto ti aldaw a malipatannakayon. Adayo met ngata a mapasamak dayta. Nay, kasano a masiguradom? Nian, dakkel ti panagtalekko iti asawak, kunak man. Dayta ket ngarud ti madi. Gapu ta nalabes a panagtalekmo kenkuana, isu met ti gunggundawayannan. Nanang. Kunada ngarud, aniaman a banag no nalabes, dakes. Anusanyo pay la dayta bassit a naipatulodko, lakay, ta nagbayadak ken ni Dory. Kababain met ta masapul ti pamiliana. Awan parikut. Dinakam pagdanagan ditoy. Ta uray kaskasano, mangmangankami pay met laeng. Saan a bale, ta inton makalung-awtayo bassit, unaem dagiti utangta nga in-inutan a bayadan, ta di isu a pakariribukanta. Saanka nga agdanag kunak manen. Uray ta no adda gasat, adda met siguro maapitko iti maisko. Ta mayat met ti rubbuatda. Ala wen. Anusam la bassit pay ti agtalon dita, ha? Wen, saanka nga agdanag. Oh, kumusta met dagiti amom? Nasayaat ken naanusda, lakay. Maysa laeng ti aywanko. Ti agtawen iti 10 nga anakda, agmaymaysa. Nagsayaaten. Professional dagiti amok. Taga-Switzerland-da. Ah, kunak la ketdi no Arab. Saan, lakay. Saanka met la marigatan iti trabaho? Agitulod ken sukonak laeng. No adda yeskon, agtrabahoak ditoy kondoda. Ay, ala ket nasayaat daytan. Wen, isu a didak pakadanagan, ha? Sige, baliwakto manen ti umawag. Mapanak pay agsundo. Siguro, itinto laengen Messenger ti umawagak, ta ag-video call tayo kadagiti ubbing. Ay, ket wen a, mailiwdan, ken uray siak. Iranakto no adda da boss, ta makitayo met ida, ken makitadakayo met dita. Wen a, nagsayaaten. O, sige ngarud. Ala, kastan, lakay. I love you. Miss you. Kastakami met kadagiti ubbing, ket agad-annadka koma dita. Wen, ket uray sika met a. Saanka koma agkatuduan. Annadam ta bagim, lakay. Sige ngaruden. Bye. Girl, I need you. Naragsakkan, ta kanayonmo a makasarita ni Romeo. Wen, friend, ket agyamanak a, ta uray kaskasano, nakapadalaak met laeng kadakuada, uray bassit laeng. Talaga a kasta, friend. Kababain met a no saanak pay nga agbayad kenka, ta ammok met a kasapulan ti pamiliam. Uray saan pay, ket pilitmo met. In-inutek lattan, friend. Tapno awan pampanunotek. Ala, ala. Adda kenka dayta, a, friend. Ay, wen gayam. Amangan no awanak iti makalawas. Ah? Apay, papanam? Isurotdak dagiti amok idiay France. Ania? Ay, sus, naggasatkan, friend. Makapasiarka pay iti sabali a lugar. Ay, uray sika, a. Isurotdakanto met dagiti amom. Ah? Ay, saanko la nga ammo, a. Wen, nasao kaniak ti boss ko. Agbakasion kano met dagiti amom, ket amangan no isurotdaka. Ania? Apay, pagbakasionanda kano? Idiay kano Italy. Ania? Ania? Dayta laeng ti impatulodda kadakayo? Oh, mano met la daytan? Sus, dakkel a banag daytan, nanang. Oh, daytoy. Alaenyo ti 500. Gatang iti sidaenyo. Ah, 500. Dayta la ketdi. Ay, yamanenyo ta adda. Tani, bayadak pay ti bassit a nautangko ken ni Pari Ding. Ken igatangko met iti kasapulan dagiti ubbing. Amangan no umdas dayta napagpampannakkel ya asawam. Saan? Saan met a kasta ni Criselda? Ya, kay ketdin aya. Adu la unayen ti masaoyo iti manugangyo. Awan met ngarud dakes nga aramidenna kadakayo. Ay da, agpaay lattan kadakayo dayta, Romeo Barok. Adu ti pakasapulan dagiti annakyo. Pangramananyo met a iti sapul ti annakyo. Igatang iti sidayo no isu. Ala ket, tangay ipilitmo a ket agyamanak ngarud a, anakko. Wen, saanko nga agdanag. Ikarigatak a yanay dagiti patulodna ita. Nangruna ket adda pay la bayadanna ken ni Dory a gayyemna. Adda kenka daytan, anakko. No ammom a tagipatgen ti nagrigrigatan ken pagrigatan ti asawam idiay a ket nasayaat la unay. Wen, Tatang. Ta saan laeng a rigat ti trabaho ti ibturanna, ngem ketdi, uray ti iliwna. Isu met ti mangmangngegko nga istoriada, Barok. Talaga a narigat kano ti mayadayo iti pamilia. Tuok ken rigat, iliw ti pasarenda idiay. Isu ngarud, a no mabalin laeng ket saanko a palubosan idi. Ngem agragud met. Ken ammok a diak maigawid. Ala ket agiinnanustayo ngarud a. Ken agtultuloy koma ngarud ti kinasayaat dagiti amona a nasarakanna. Dayta ti maysa a pagyamanak, Tatang. Ken nalag-an ti trabahona idiay. Maysa laeng ti aw-awirenna. Ken awan unay trabahona. Dayta ti pagimbaganna, anakko. Isu nga awan unay pagparikutan maipapan iti dayta. Kangrunaan ti amin, ti kinasayaat dagiti amona. Ay, wen a. Ti laengen parikut ita ket ti pananglabanna iti iliwna kadakayo. Adda met ketdi gayyemna idiay a kaduana, no pay nagsabali ti amoda. Ala, ket nasayaat met ngarud a. No pay kasta, ay, ket uray kaskasano, adda makasarsaritana idiay. Maramanansa met ngarud ti sueldo ni Mare Criselda a, pare. Uray saan met nga agpadala, makatagayta met sagpaminsan a, Pare Deng. Wen met ketdi a. Pangikkat met laeng iti kittang ken bannog, pare. Isu met. Ammom met ti rigat ti trabaho idiay talon. Mangayabka iti kaduam a gamin. Uray saan, pare. Bakasion met dagiti ubbing. Makatulong metten ta inauna nga anakko. Ni Jonjon ti kayatko a sawen. Wen, nagbaludbod nga ubing. Nagtayag ken nagpintas ti pammagina, no pay ubing pay. Wen ngarud. Naanus nga umay mangtultulong kaniak. Ken mangkadkadua no awan klaseda. Naisigudmo ngamin ti kadakuada, ti kinapateg ti trabaho, pare. Dayta met ti rumbeng, pare. Ti ammo dagiti ubbing ti agtrabaho. Ta no sadut ti maysa a tao, uray ngata nangato ti maragpatna nga adal, no sadut, awan met laeng nasayaat a turongen ti biagna. Pudno dayta, pare. Sige, pare. Tagayta ketdin. Ta agawidak metten. Mariknak ngamin ti bannogko. Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo. Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipanubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode, isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Pasensia no naladawak a simmangpet, Tatang. Addakayo met gayam ditoy balay. Wen, anakko, ta nangyegak iti sidaenyo kadagiti annakmo. Pinartik man diay maysa a dumalaga. Mayat a. Nalabasak ngamin ni Pare Ding nga agitangtagay diay sango ti istor ni Nana Usang. Ket pinadagasdak met. Ay, ket wen a. Saan a dakes ti uminum, basta saan a nalabes ken kanayon. Wen, ammok met. Pagpaimas laeng iti kaan ken turog. Ala ngarud, anakko, saanakon nga agbayag. Awan ngamin kadua tay kaanakam idiay nga an-anakan. Wen, Tatang. Ken ne, agyamanak iti padigoyo. Dandani kumplitokan san iti ramit iti talonmo, Pare Romeo, a. Ay, sika met gayam, pare. Addan water pump mo. Adda payen mini tractor mo a tintinnagam. Wen, pare. Tapno saan unay a magastosan iti pang-hire iti mangtraktor iti mulmulaki ti mais. Ken adda payen kuligligmo. Isut' nangyalak iti naurnongko ken impatpatulod ni baket. Ken adda met bassit naglakuak kadagiti apitko a mais. Nagasattayo, ta saantayo unay a nadalapos iti bagyo. Wen ngarud, Pare Ding. Ket, kumusta metten ni Mare Criselda, ay, pare? Dandanin sa met malpas ti kontratana, a? Ay, wen, pare. Dandani ngaruden sumangpeten, a? Kua. Ag-extend kano pay ti makatawen. Ket ti maigatang iti plane ticketna, ipadalana kano laengen, ta igatang kadagiti kasapulan dagiti ubbing. Ay, sus. Apay, saan a mailiw kadakayo? Mailiw kano, ngem isunsa met ti kiddaw dagiti amona. Ania? Ingatoda kano metten ti sueldona. Sus, kasanoka ngaruden ngay, pare? Ne, kasano nga, ania ti kayatmo a sawen? Sus, imposible a dika mailiw, pare. Ako, ha? Saanko nga ilibak. Normalak a tao. Ket natural, mailiwak met. Ngem, ay, isu nga ipaspasnekko laeng ti agtalon ken obrak idiay taltalon, pare. Tapno mayaw-awanko ti iliwko ken baket. Ania ti kinunam? Saan pay a sumangpet ti asawam uray nalpasen ti kontratana? Isu ti imbagana, nanang. Nag-extend kano pay, ta saan a bulosan dagiti amona. Ania? Imbes ketdi, ninayonanda ti sueldona, ket masayangan met. Ay, unay daytan. Ket ti maigatang iti tiketna, ipaw-itna la kanon a kuarta a maigatang iti kasapulan dagiti annakna. Napatpateg la unayen diay kuarta, ngem dakayo. Saanko nga ammo, ngem impalawagna met ketdi ti rason. Nabiit la kano a palabsen dayta makatawen. Ala, adda kadakayo dayta. Ngem amangan no sabali daytan. Ah? Amangan no adda ketdi met sabali a rason no apay a dina pay kayat ti agawid. Di, kas koma idi ania, nanang? Narigat met ketdi ti agat-atap. Ngem amangan no insukatnakayon. Ania? Girl, I need you. Nakigtotak a, Pare Romeo. Sika metten ti nagawis iti tagay. Kayatko la nga iliwliwag ti mangburburibor kaniak, partner. Adda kadi parikut, pare? Adda ngarud. Adda nasao kaniak ni Nanang. Ket saan a sumina iti panunotko. Ania ngamin dayta? Agtalekak met ketdi iti asawak. Ngem, kasano pudno ti naibaga ni Nanang? Nga ania, pare? Nga adda sabali a rason no apay a saan a sumangpet ni Criselda inton malpas ti kontratana. Saan aya nga imbagana met kenka dayta? Kasta ngarud, pare. Met la gayam. Awan ngarud parikut a no kasta. Ngem kasanon no saan la nga daydiay ti rason? Ha? Ania ti kayatmo a sawen, pare? Kasanon no insukatnakamin? Ania? Isu a, nagaulo ti panunotko, pare. Isu nga tagay ketdi. Saan met ngata a maaramid ni Criselda ti kasta, pare. Nangruna ket regular met nga agpapaawit. Agtalekak met di kenkuana. Ngem mal-alia ti panunotko no maminsan. Nangruna ket mariknak metten ti iliw. Ay. Sus, pare. Saan a parikut dayta. No kayatmo, sumurotka kaniak iti maminsan. Ania? Patiek nga mailiwliwagmo idiay iti iliwmo ken ni Mare Criselda. Latingitek, pare, ngem amangan no sabalinto ketdin ti pagtungpalan dayta. Sorry, Tatang. Diak namnamaen a masangpetankayo pay ditoy balay iti kastoy nga oras. Awan aniamanna, anakko. Saanko a mapanawan dagiti annakmo, ta mabutengda kano nga awan kaduada. Pasensian, Tatang. Naimasanmi metten ken ni Ding ti nagtagay, ta naistoriaanmi metten. Basta saan la ketdi koma a kanayon. Awan nasayaat nga itedna iti salun-at dayta, anakko. Wen ngarud, Tatang. Ket saankayo madanagan. Laglagipem nga awan ti asawam. Panunotem koma dagiti annakyo nga awan kaduada. Naimbag a no kanayon a masangok ken nasalun-atak. Ulitek, Tatang. Pasensiakay koman. Wenno, adda kadi parikutyo ken ni Criselda? Ha? Ne, awan, Tatang. Okay kami laeng ken ni Criselda. Dikay madanagan. Nakaipundarkayo metten kadagiti alikamen wenno ramitmo nga agtalon, anakko. Saan ngata a nasaysayaat no pagawidemon diay asawam tapno adda mangkita kadagiti annakyo. Nanang? Narigat no awan mangkita kadakuada. Ta didanto ket maipada kadagiti dadduma nga ubbing nga awan iti dennada dagiti dadakkelda ket maisungsongda iti dakes. Addaak met. Awan met parikut kadagiti tallo nga annakmi, ta nanakemda. Isu a? Saan a bale. Nagkari kaniak ni Criselda a maudin a tawenna daytoy. Ilatko man pay lang ditoy sirok ti madi kakao wenno puon ti kakahuate. Nabannogak a. Malagipko ni Criselda. Ania ngata nga agpayso ti planona? Ken Dua lawasen nga awan awagna. Agpapan Facebook ken Messenger-na. Saan nga ag-online. Saanko nga ilibak. Kasta unayen iliwko. Nupay kasta, ikarigatak nga ibturana. Saanko met a kayat ti sumurot ken ni Parding. Ta ammok ti bagbagana. Maysa met a sungsong. Saanko a kayat ti mayaw-awan. Ngem ania ti aramidek tapno mayaw-awan ti iliwko iti asawak? Uray dakayo? Saan nga immaw-awag kadakayo, Tatang? Saan pay ngarud, anakko. Inaldaw a kitaek no ag-online ti Facebook ken Messenger-na ngem awan met. Apay ngata, anakko? Nagloadak pay iti naminsan. Ta inawagak ti roaming number-na. Ngem saan nga agring. Kasta kadi. Isu a mangrugin ti danagko. Amangan no ania ketdin ti napasamak kenkuana. Ay, Diosko. Saanko met a yad-adayom, Apo. Adda gayam malagipko. Apay a nalipatak? Ania dayta, anakko? Padasek man nga awagan ti gayyemna. Bareng no naka-online iti Messenger-na wenno iti Facebook-na. What, sir? Ha? Criselda? Adda idiay police station? Why, sir? Ania? Madama ti investigation dagiti pulis kenkuana? What happened, sir? Ania ti napasamak? What? Ti anakyo? Napanggep a nakidnap? Diosko! Yes, sir. Thank you for the information. Yes, sir. Bye. Ala! Kasano na, napanggep kano a nakidnap ti aw-awir ni Criselda? Ket, Diosko, atapenda a kakonsabosna ti driver a mismo dagiti amoda nga isu ti kidnapper. Ay, Diosko! Ti nasayaat, agpakadaak kadagiti amok, ta mapanko kitaen ni Criselda idiay pagbaludan. Ay, wen, agpakuyogak kadagiti amok. Saan a mabalin a baybay-ak ti gayyemko. Kasano ngaruden, pare? Madanaganak, pare. Amangan no ania ketdin ti napasamak iti asawak. Ket ti kunam a gayyemna? Ur-urayek ngarud nga ag-online ti Facebook-na. Amangan no busy laeng, pare. Nabayag unay ti nasurok a makalawas a dimmawag, pare. Ita la nga mapasamak daytoy. Ania ngarud ti aramidem, pare? Diak ammo. Agurayak iti awag, a. Ken urayek nga ag-online ni Dory. Isu laeng ti ammok a pakadamagak no ania ti napasamak iti asawak. Agyamanak ta nakapaginnawagta babaen ti Messenger, Romeo. Inur-urayko nga ag-online ka, Dory. Wen, ta awaganka koma met a talaga. Ni Criselda, madanaganak unayen ta saanko a nauray ti awagna. Kaam-ammok met ti napasamak, Romeo. Ket, ay napo, saanka koma a makmaklaat, wen? Ania ti kayatmo a sawen? Adda dakes a napasamak iti asawak? Kua, isu a di nakaawag kenka, ken uray siak, ken kaam-ammok a kinonpiskarda ti cellphone-na. Ania? Apay, ania ti basolna? Nairaman a napabasol iti attempted kidnapping iti aw-awirna nga anak ti amona. Ania? Ay, kinapudnona, saan a sardengan dagiti pulis nga imbestigaren. Pagpudpudnuenda no adda koneksionna iti napasamak. Kasano koma a maaramidna ti kasta? Ay, apo, saanko nga ammo no kasano a nairaman, Romeo. Ngem, Saanka a madanagan. Agkararagtayo a. Uray siak. Diak pay nakasarita, ta saan nga ipalubos dagiti pulis. Isu met laeng. Nagparikna kaniak nga adda dakes a napasamak. Napaikad immawag kadakami kadagiti annakna. Ket uray siak met. Ti ammok, busy laeng. Dori, pangngaasim. Saanmo koma a baybay-an ni Criselda? Wen. Wen, Romeo, saanka a madanagan. Kasaritak dagiti amok a tulongandakami. Ken kasaritada ti amona. Please man, Dori. Wen, wen kadi. Saanka nga agdanag. Saanko a baybay-an ti asawam. Koma, maammuan ti kinapudno. Wen a, ay, Diosko. Sapay la koma. Saanko met a patien a maaramid ti gayyemko ti kasta. Awagannakto koma manen. Padamagannak koma, pangngaasim. Wen, mangnamnamaka, Romeo. Sige, ta ni, ay-ayabannak metten dagiti amok. Bye, Romeo. Dika madanagan. Agkararagtayo laeng, wen? Ania? Nairamraman ni Criselda iti kidnapping, anakko? Wen kano, Tatang. Ngem, saanko a patien nga inaramid ni Criselda ti kasta. Ken iti pay mismo nga anak ti amoda, ket nakasaysayaatda kano kenkuana? Ay, masdaawak met a, anakko. Saanak a makaidna. Saanko a mapagsusurot ti panunotko iti naammoak. Ay, agkararagtayo, anakko. Urayek manen ti awag ni Dori. Inkarina a dida baybay-an ti asawak. Ay, ket wen, anakko. Ta isu ti nangirekomenda kadagiti amoda. Ken gayyem kano dagiti amona ni Dori dagiti amo ni Criselda. Asino ngamin aya ti nagpanggep a mangkidnap iti anak ti amona? Ti kano mismo a driver ti amoda. Ken kaduana idiay. Ania? Ay, sus! Amangan no pudno met a nakiraman ni Criselda. Ti kunayo ketdi, amangan no inramanda laeng. Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo. Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipanubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode, isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Dayta ti parikutko, Nanang. Ay, naglukon. Apay koma ngay a nakiramraman dita? Saanko a patien a nakiramraman. Amangan no inramramanda laeng. Kasano ngarud daytan? Saanko nga ammo. Urayek ti sumaruno nga awag ni Dori. Saan pay met a naka-online ta awagak koma. Ay, sapay adda iti ballasiw ta aw. Dayta ngarud ket, saantayo nga ammo no ania ti ugali dagiti imbestigador idiay. Kasta met dagiti amona. Siempre, anakda ti napanggep a makidnap. Dua nga aldaw a saanka a nakita idiay talonmo, a, pare. Ni laeng Jinjin ti nakitak a napan nangiwaywa idiay anongmo. Nadagsen ti parikut a laklakamak, pare. Ania met daytan? Kasano a nairaman? Natural nga imbestigarenda. Tag-awirna ti ubing. Asino ngamin dagiti mangkidnap koma kenkuana? Naimbag man ta saanda a nagballigi. Saan kano met, pare. Kasano ngaruden? Saanak a makaturturog. Nagulo ti panunotko. Ken madanaganak unay. Sus, kasanon no mabalud ni Criselda idiay? Saan, pare. Saanko a kayat a panunoten a kasta ti mapasamak kenkuana. Sabagay, saanko met a patien a maaramidna dayta. Ken ania koma a rason? Ket kakaisuna a nakalung-awkami metten. Nain-inutanmi met a nabayadan dagiti utangmin. Ken adda metten pundaryo nga alikamen wenno ramitmo nga agtalon. Isu dayta ti saanko a pamatian a maaramidna ti kasdiay, Pare Ding. Isu nga aburido la unay ti anaktayo, abalayan. Ay, malawlawagan koma a dayta, abalayan. Ur-urayenmi ngarud ti awag ti gayyem ni Criselda. Ania koma ti gapuna ngay nga inaramidna ti kasdiay no bilang? Ammona met a dakes dayta nga aramid. Saanko a patien a maaramidda dayta, abalayan. Mabalin nga inramramanda laeng. Ay, nagdakesen. Wenno saan, binutbutengda a saan nga agsasao, wenno kayatda laeng nga madaksan. Ta apay koma? Ay, abalayan. Amangan no innapalan ti driver, ta ninayonanda ti sueldo ni Criselda. Ania? Wen, amangan no saanda met a ninayonan ti sueldo ti driver, ket nagsakit ti nakemna. Isu a daydiay, pinanggepna metten a kidnapen ti anak dagiti amona. Agyamanak ta nakontakka, Romeo. Inur-urayko met ti awagmo, Dori. O, ket, kumustan? Ay, awanen pagdanagam, Romeo. Nagawiden ni Criselda iti balay dagiti amona. Oh, agyamanak. Ngem, ay, Apo, adda limmitem iti takiag ken luppona. Ania? Wen, ay, kinabil kano dagiti pulis. Ta kayatda a pagpudnoen wenno paaminen nga adda pakainaiganna iti napasamak. Nagdakes dagitan. Wen ngarud, ngem saanmo pay laeng a makasarita ta agsangsangit. Dina kayat ti agsao ken agpigpigirger. Ania? Ngem saanka nga agdanag. Nalawlawaganen ti amin, ken nagsaon ti anak ti amona. Malaksid iti nakita iti CCTV nga inaramid ti driverda. Huh, naimbag man? Ay, binutbuteng ti driver ni Criselda. Ken makita nga inkanawan ni Criselda ti ubing. Kasta? Wen, ngem ginutad ti driver ti ubing, ken induronna ni Criselda, ket napatugaw pay. Ti awanan pay ni Giant. Ay, nakabaludan ti driver. Awan metten ti parikut ken ni Criselda, malaksid kadagiti limmitem iti nagduduma a paset ti bagina, Romeo. Kaasi met ti asawak, Dori. Talaga, a? Ket gapu iti nakitada a pannakilabanna iti driver, idi pilitenna nga alaen ti ubing, ad-adda manen a dinayawda ti kinaimbagna. Kasta kadi? Ay na, Apo. Natraumada nga agpadpada iti ubing, sika. Isu nga agingga ita, adda doktor nga um-umay mangkitkita kadakuada. Agyamanak ngarud no kasta. Saan a bale. Ta no makasaritatanto ni Criselda, awagandaka tapno agsaritakayo. Girl, I need you. Nabang-aranak, Tatang. Awanen parikut. Nalawlawaganda met laengen ti amin. Ay, ket nasayaat a ngarud no kasta, anakko. Uray siak, nabang-aranak met. Dayta laeng, ta adda kano dagiti limmitem iti bagina. Gapuanan ti kabil kano dagiti imbestigador a pulis. Dida la koma kinasarita a nasayaat. Wen ngarud. Ken dagiti pay amo ni Dori a ti nakapanunot a kitaenda ti CCTV. Wen ngarud, anakko. Isu koma a ti dagus a kinitada. Siguro, saanda a napanunot a dagus dayta nga agpapan met kadagiti pulis. Ania ngay, ita ta naduktalan ken napaneknekan nga awan basolda. Maisublida pay ngarud ti amin. Ha, nalpasen a kinabilda. Sabalida met idiay, Tatang. Saan a kas ditoy. No kasta ti aramiden dagiti pulis, mabalin nga idarum ida. Dayta ngarud ti rigatna ita, anakko. Nupay kasta, pagyamanantay laengen. Ta awan dakdakes a napasamak kenkuana. No siak, adayo a patiek a maaramid ni Criselda daydiay, pare. Saan a bale. Nakabalud kano ti driver. Kasano ngaruden? Di pay la ngata nadidigra? Saanko nga ammo, Pare Ting. Urayek ti awagda. Sabali met ngarud dagiti imbestigadorda idiay. Nauy-uyongda man metten ngem ditoy. Agpapada latta, pare. Ta uray ditoy, adda met dagiti mairikreklamo a police brutality. Ngem ditoy, mabalinmo nga ireklamo, pare. Wen, ngem uray siguro met idiay, a, no adda mangtulong kenka. Sabagay, saantayo la nga ammo no ania met ti patakaranda idiay. Dori. Ala, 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 ala. Saanka nga agsangit, friend? Ay, saan a bale. Ta nalawlawaganen ti amin. Ngem pinarigattak. Kitaem man dagiti limmitlitem iti bagi. Limteg pay ketdi. Ay, Apo. Anian dagita? Ay, Apo. Saan a bale. Nangipilan iti reklamo dagiti amom kontra kadagiti nangparigat kenka. Ayatda laeng a mapaamindaka. Anian? Naimbag laengen ta napanunotyo a pinakita ti CCTV. Ken nagsao met laengen ti aw-awirko. Wen a, uray ti ubing ngamin, napabutngan iti inaramid daydiay a loko a driverda. Ken ditoy balay dagiti amok ti nangpilitan a mangala iti ubing. Wen ngarud. Kasano no iti ruar? Adda pay ket koma ebidensiak nga awan pannakainaigko. Wen a? Anian? Agnernerbiosak no malaglagipko, friend. Adda met ti ubing no bilang. Ngem, kasano no naitalawna ti ubing? Ket ania pay ti inaramidna? Ket siak ti ibabasolanna a nagaramid. Ay, bay-amon. Ala, husto daytan. Dika agsangit. Nalpasen, friend. Ala, ala. No mayaten ti riknam, awagam ketdin da Romeo, ta ne, napalalon ti dandanagna. Agyamanak ta nakaawagkan, baket. Kumustakan? Nasayaat-akon. Saandakon a pagdanagan. Siguradoka? Awanen parikut dita? Dagitoy laengen limmitlitem ken nagbinatlag a gapuanan ti panangkabilda kaniak. Isu pay la ti kunak. Kasta unay a danagmin kada tatang. Awanen pagdanaganyo. Ken gapu iti dayta, ad-adda manen ti kinasayaat dagiti amok. Ken nagsorida ta saanda a namati a dagus kaniak. Sumangkasalbag met dagita. Natural a daydiay, ta kasdiay ngarud ti napasamak iti anakda. Husto ngamin dayta. No malagipmo ti ag-extend iti kontratam, bay-amon, agawidkan. Girl, I need you. Kumustakayon, Tatang? Ay, anakko. Ita laeng met a nga mapang-arankami. Ammomi nga natalgeden ti kasasaadmo. Dakkel ti kaasi ti Apo, Tatang. Ken dina binaybay-an ni Dory. Nasayaat ngarud no kasta. Dakkel met ti tulong kaniak dagiti amona. Ay, naimbagda ngarud met no kasta. Wen, Tatang. Wen gayam, inton umay a lawas, agbiahekami kadagiti amok. Ania? Baliwakto ti umawag, saanko a naibaga ken Romeo. Papananyo kano, anakko? Agbakasionda idiay Switzerland, Tatang. Agbatiak koma ngem saan a kayat ti aw-awirko a mabatiak. Ania? Wen, Tatang. Isu a kapilitan a sumurotak. Ay, ket makapasiarka ngarud idiay met a, anakko? Wen, Tatang. Ken pangsubadda kano metten iti panangikanawak iti anakda kontra iti daydiay a demonio a driverda. Ngarud a, ania ngamin aya ti nangigapuan daydiay a nagaramid iti kasdiay? Nadepress kano, Tatang. Ta simmurot iti sabali a lalaki ti asawana idiay lugarda. Ania? Ngem saan a taga-Pilipinas. Taga-sabali a pagilian. Tatang, saanyo koma pay nga ibagbaga ken Romeo, ha? Ta siakto ti mangibaga iti asawak. Oh, ania ngay, friend? Di nabang-arankan. Nakasaritamon dagiti patpategmo iti biag. Wen, friend. Ket agyamanak la unay iti Dios ta nalasatak daydiay a pannubok iti biagko. Wen a, nalawag nga awan basolmo. Siguro, talaga a kasdiay laeng ti reaksion dagiti bossmo. Ta patpatgenda la unay ti anakda. Sa ket agmaymaysa, friend. Maawatak met ida. Ngem dagiti imbestigadorda, nalabesda la unay. Agingga ita, nasakit pay laeng dagiti gapuanan ti kabilda kaniak. Ay, naapo, friend. Anian? Ngem, saan a bali ti napateg, nalawlawagan met laeng ti amin. Ket ad-ad-adayawan dakitan dagiti amok. Gapu iti panangisakitko iti anakda, friend. Ken, nadekket la unayen ti anakda kenka, friend. Wen ngarud. Dinan kayat a pumanawak no adda pannakabalinna. Ngem, adda nadamagko iti amok, friend. Ania dayta? Kua, planoda kadun ti agsubli idiay Switzerland. Ania? Ay, kayatna a sawen, awanton amok? Ammok ket a makigtotka iti dayta. No adda pannakabalinna, ta ngay nasingpetka. Anusak pay laeng ditoy agingga iti kayak. Ta uray ti laeng koma inauna nga anakko ti mapagturposko, saakto ag-for good. Friend, awan met parikut. Uray pumanawdan ditoy Kuwait dagiti amom. Apay ketdin a saanen ngay, friend? Awanton employer-ko, a. Friend, awan rumbeng a pagdanagam. Ta sigun iti boss-ko, itugotdaka kano idiay Switzerland. Ania? Ne, awan pay nasaoda kaniak a, friend. Sabagay, planoda kano pay laeng. Ngamin, agleppasa kanon ti kontrak. Wen, kasla kasdiay, agleppasa kanon ti kontrakda iti employer-da met ditoy. Kasta? Wen, isu a napintas a gundawaymo daytan, friend. Ania ti ammom? No mabalinmonton nga alaen ti pamiliam idiay. Oh. Ania? Ay, ket wen a. Agpatulongka kadagiti amom tapno ag-citizen-kanto idiay. Ket ag-migrate-kayon idiay a sangkapamilia, friend. Ay, sus. Ay, nakaadayokan, Dory. Awan iti arapaapko dayta, friend. Ay, wen! Pudno nga awan. Ngem, no dumteng ti gundaway, di rumbeng a paluspusam pay. Ania? Wen, friend. Manmano a dumteng ti gundaway ken naimbag a gasat, isu a tukmaam a dagus no sumangbay kenka dayta. Kumustakayon kadagiti ubbing ni Tatang? Awan parikut kadakami. Saandakami a pagdanagan ditoy. Sika ketdi a, gan-annatka koma dita. Wen, lakay. Saandak met a pakadanagan. Nangruna iti trabaho ken dagiti amok. Nasayaat ngarud a no kasta. Saanko laeng a basta malipatan ti napasamak kaniak iti kallabas. Kunak no mabaludak ketdin ditoy ket saanakon a makaawid pay dita. Ania? Ngem, naimbag la unay ti Dios. Nalawlawagan ti amin. Ket gapu iti dayta, ad-adda payen a simmayaat ti trato kaniak dagiti amok. Nangruna iti aw-awirko. Dina kayat a mayadayoak kenkuana, lakay. Ket kasano ngaruden inton malpas ti kontratam? Dimo kunaen a dika manen agawid? Makitanto a, ngamin ket baka saan a madanon dayta ket pumanawen ditoy dagiti amok. Ania? Wen gayam, inton umay a lawas, mapankami idiay ayanda. Ayanda? Idiay Switzerland. Agbakasionda ket isurotdak, lakay. Ha? Agbatiak koman ta dua lawas laeng. Ngem saan a kayat ni Joshua ti aw-awirko. Kayatna a kumuyogak kano. Kasta kadi? Wen, lakay, isu nga awan naaramidan dagiti amok no di mangala iti tiketko. Sumurotka ngarud a. Di makadanonkan idiay Switzerland. Wen a, makapasiarak idiay a libre gastos, lakay. Ay na, sobra ti kinasayaat dagiti amok ita kaniak kalpasan daydiay a pasamak. Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo. Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipalubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode, isu nga Ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Nasaona gayamen kenka dayta, Barok. Kunana ngamin a diak ibagbaga pay kenka. Ay, makaadayon diay anakyo, Tatang. Dua lawasdan sa met laeng a kunana. Ngem, adda nasaona kaniak a di sumina iti panunotko. Ania dayta, Barok? Ngem nasayaat met ketdi no saanen a maungpet ti makatawen ket sumangpeten. Apay a di maungpet a kunam? Kayatna kadi a sawen a pagawidendan? Agawid kanon dagiti amona iti pagilianda, Tatang. Ngem ti maysa a nasaona kaniak ti pampanunotek. Saan kano a kayat ti aw-awirna nga umadayo ni Criselda. Ania? Ket adda simken iti panunotko. Nga ania dayta, Barok? Amangan no isurotda idiay pagilian dagiti amona. Kasta ngata nga agpayso? No kasta ti mapasamak, kayatna a sawen, saan manen a makasangpet uray maungpoten ti extension ti kontratana. A kayatna a sawen, dinakay manen sangpetan, wenno dinatay sangpetan, kunak koma. Kasta ngarud. Sabagay, napanunotko laeng dayta. Saanko a masigurado, ta kunana a makitanto no dumteng dayta a tiempo. Ay, awanen, husto pay daytoy kunak idi. Napatpateg kenkuanan ti sabali a tao, ngem dakayo a pamiliana. Saan met siguro, a, Nana? Oho! Saan kunam pay laeng. Gapu ta saan a kayat ti aw-awirna a mapanawan, dina metten kayat ti pumanaw idiay. Sumurot payen kadakuada iti no sadino dita a sampulangket. Oh. Maawatak met ketdi no maminsan. Sayang ti gundaway. Ngem dandanisankon a maibturan ti iliwko. Dayta ngarud ket. No kayatna ti agsubli idiay, agawid pay nga umuna a, santo agsubli no isu. Saan a bali, Nana. Adayo pay met dayta. Advance la ngamin unay ti panunotko. Ngem pakpakauna dayta kenkan. Nga awan pay laeng ti planona nga agawid. Aniat' kuna ni Romeo? Nasayaat a kunana, friend. Ta makadanonak kano iti daydiay a pagilian. Kunam, ta plano pay dagiti amok ti mapan idiay Israel ken idiay Europe nga agbakasyon. Ania? Wen, friend. Isu't istoria kaniak ti amok a babai. Sabali la talaga ti baknang, ania? Wen ngarud, friend. Ken adda ibagak. Tapno ammom, uray dagiti amok, agawidda metten idiay Australia. Ket kayatda nga isurot idiay. Kasta? O di wow! Nagmayaten, friend. Ket wen, isu a, wen, kunak a dagus. Agingga iti kabaelak ken kayatdak. Anusak, friend. Ta manmano a makasarakak wenno makatumpongka met iti nasayaat nga amo. Wen ngarud. Ken kangrunaan ti amin. Kayatda met ti agbakasyon idiay Pilipinas, sika. Oh? Wen, ken good news ta kayatda. Agsasabayda kadagiti amo. Girl, I need you. Masapul a liwliwam ti bagim, pare. Kunak met a sumurotka kaniak no maminsan. Kayatko, pare, ngem saan a dayta ti solusion ti parikut. Saan met a kanayon. Sagpaminsan laeng met. Narigaten, pare. Ti sagpaminsan a kunam, amangan no sagpaminsiamton. Adda iti tao dayta, pare. Ngem, puwera nga. Umayka laengen idiay balay ta aginumta. Mapanak gumatang iti yellowfin idiay igid ti baybay, ket itunota a pulutan, oh. Dayta. Naimbag idiay balay ta no mabartektan, iturogtan. Dayta la unay ti pagbilibak kenka, pare. Ammom, pare, narigat no mayaw-awanak. Ammom met nga awan ditoy ti asawak. Kaasi laeng dagiti ubbing no sabali a dalan ti masurotko. Ngem, kasanokan ngay? No daydiay, pare, awan parikut. Nupay saanko a libaken, mailiwak ken baket. Ngem, anusan a. Ibturan agingga't kabaelan. Kaduak ni Pare Ding, Tatang. Imbes nga aginumkami idiay ruar, ditoy laengen balay. Ay, ket wen a, barok. Narigat, ta amangan no maipasubokayo pay. Daytoy la unay ti dayawek iti kumparek, Tata. Nasingpet. Rumbeng laeng, ta adda dagiti annakna. Wen ngarud, Tata. Sa ket awan met ngarud ti inada. Ken lakayak metten. Ubingkayo pay, Tata. Nuan kano laeng ti lumakay. Ay, awan, Ding. Agsalog metten a talaga ti pigsak. Saantayo a maliklikan dayta. Pare, mabiit laeng a. Mangaronak iti uging a pangitunnoanta iti pulutan. Agtatagaytayo man kada Tatang. Kasano ngay, friend? Matuloykami kano no Lunes nga agbiahe. Wow! Sana all a kunada iti Facebook. Isu nga awagak ni Romeo, ta ibagak kenkuana. Masapul laeng a. Ay, Apo, nagsayaat no makadanonkan idiay, tapno makitamon, friend. Wen ngarud, ta no napintas idiay, amangan no sumurotakton kadakuada. Ay, ket kapilitan a. Ta di pay nalpas ti kontratam no agawidda. Idiaymo nga ituloy. Ania? Kas iti nakunak, friend, manmano dagiti employer a kasta. Ngem kasano ngay ti pamiliak? Saanko pay a maawidan ida. Mailiwakon, friend, ken ammok nga uray isuda, nangruna ken lakayko. Ay, ket ania ngarud ngay? Para kadakayo amin daytoy. Isu a kasapulan ti sakripisio, friend. Wen met ketdi a. Adda pagdanagak, Dory, friend. Ania dayta? Amangan no makapanunot ni Romeo nga agloko. Ania? Kaaduanna met ti kasta. Ay. Agsapulda no mabayag nga awan ti asawada iti dennada. Ay, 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 ay. No aramidenna dayta, friend, malasna. Ania? Apay, ti kunana, saanka a makasapul iti sukatna. Ha? Sus, dayta a pintasmo, friend. Adu la ketdi ti aggusto kenka, nangruna dagiti foreigner. Dory. Natamaan sa ti katugangam, Pare Romeo. Napan sa naturogen. Saan met ngamin. Nairuamen a makatagay ni Tatang. Sabagay, iti daydiay nga edadna, uray sumimsim laengen. Wen ngarud. Mabiit lang, pare. Adda video call ni baket. Dayta, a. Mangikkat iti iliw. Anian? Mabiit lang, a. Hello, Criselda, baket. Nay, madaman sa met ti tagayyo ken ni Pare Ding sa met dayta kaduam, lakay. Wen. O, kitaem, a, o, kitaem. Hello, pare. Hello met, mare. Kumustakan? Daytoy. Homesick latta. Uray ni Pare Romeo, a. Agawidka kanon. No nalaka la koma ket idi pay laeng, pare. Oh, apay a dakdakayo met? Wen. Kaduami itay ni Tata Simon ngem nakatagay lang ti namidua. Pinanawannakami. Saan met ngaminen a makainom unay ni Tatang. Wen ngarud, a. Ala, sige. Ingas lang dita. Adtoy ni Pare Romeo. Imbag man, ta ditakayo nga aginom. Saan ketdi nga iti patay sindi wenno sadino la ditan. Dandanin a. No dika pay sumungbat, delikadon. Ania? Ay, saanka pay a sumangpet, kunak koma. Rabakko laeng. Sika talaga. Yan. Nasingpet ti asawam, baket. Sige, a. Sika latta, ngem amangan no agbabawikanto. Nay, anian, maaramidko ngarud met ti kasta aya, sus. Ay, wen gayam, lakay. Immawagak, ta inton bigat nga ag-flight kamin a mapan Switzerland. Ha? Matuloykayon? Wen, lakay, ngem dua lawasmi laeng idiay. Okay, mayat a ta makadanonkan idiay ayanda. No saan laeng a gapu iti aw-awirko a dina kayat a mabatiak, saanak koma a sumurot. Talaga laeng, a? Wen. Ken, wen gayam, amangan no inton sumangpetkami, kalpasan siguro ti dua a lawas, mapankaminto idiay London. Manen? Ken idiay kano Israel, lakay. Asus, sus. Ket sumursurotka latta kadakuada? Wen a, ta saan ngarud a kayat ti anakda a saanak a sumurot, isu a kapilitan. Ay ket, magastosandan a. Saan a parikut ti kuarta kadagiti amok. Ken saan la a dayta, lakay. Kalpasan dagita a tour-mi, umaykami dita Pilipinas. Ania? Girl, I need you. Sus, naggasat ketdi ni baketmo, pare. Makapan iti sabali a nasion nga ag-tour a libre. Wen ngarud, ngem adda butengko, pare. Mabutengka iti? Kasanon, no agnanayonen a di bulosan dagiti amona nga agawid, agingga iti kunana nga umayda ditoy. Oh. Ania? Kasano metten ti iliwko nga imbatida ditoy? Dagiti annakmi. Ken, siempre, kasano ako? Maawatam a. Adda met isingsingasingko kenka, ngem dimo met padasen ti umay. Ammom, pare, narigat dayta. Ken kababain ken ni katugangak. Dayawenka la unay iti dayta, pare. No sabali la ngata. Sus! Awanen a. Gasgastosendan ti birok ti baketda idiay abroad para laeng idiay chicks. Di pay ketdin. Gastosenda ti birokda ken ni baketda iti pangisukatanda koma kenkuana. Ammom, pare. Ammok ti rigat ni Criselda idiay. Masapul la nga ipategko ti nagbannoganna. Sa maysa, para kadagiti annakmi daydiay. Pare. Kangrunaan ti amin, saanko a kayat a maiwawa dagiti annakko. No ti iliwko, maibturak siguro met. Alaenta laengen iti tagay. Pare. O, aniat makunam, Pare Deng? Dayawenka la unay iti dayta, pare. Ket sapay la koma ta saankanto nga agbalbaliw. Nga uray kasano't panangsulisogko nga agbisioka. Adayo siguro a mapasamak dayta, Pare Deng. Narigat no mabaybay-an dagiti annakmi. Hustoka, pare. Umuna pay la ti pamilia a panunoten, sakbay ti bisio. Wen a, kangrunaan ti amin, pampanunotek ti rigat ni Criselda idiay abroad. Nasayaat ta ammom a panunoten dayta, pare. Saan a kas kadagiti dadduma, napanawan ti asawana, ta bisio laengen ti ammoda. Narigat ti agsao iti patapos a kunada, ta saanko nga ammo ti mapaspasamak. Ngem no siak laeng, adayo nga aramidek dayta. Kumustakayon dita, lakay? Ay na, nagpintas ditoy ayan da Bosko. Kasta kadi? Magustuak a pagnaedan ditoy, ta saan a polluted ti anginna. Ken adu ti oportunidad ditoy, lakay. Ne, ania ti kayatmo a sawen iti dayta? Adda ibagak, lakay, ket sapay la koma ta maawatannak. Ania dayta? Nagbaliw ti panunot dagiti amok. Ania? Madama ti riribuk ita idiay Kuwait, ket nagbaliw ti planoda. Saanda pay la kano nga agsubli idiay. Ania? Agtalinaedda pay laeng ditoy, ket amangan no saandan nga agsubli pay idiay. Ket kasanon? Agtalinaedda siguron ditoy. Ket ditoyak metten nga agpaay kadakuada. Kasta? Wen, lakay. Ket saanak pay a makaawid. Masapul a leppasek pay ti makatawen sakbay a makabakasionak. Ania? Kayatna a sawen, makatawen pay sakbay a makaawidak dita. Ha? Ket maawatannak koma, lakay. Saan a bale, kuna ni boss, tangay nasingpetak ken nagagetak, sa Kaykayatnak ti anakda, nayonanda ti sueldok. Ania? Para met laeng iti pamiliata daytoy, lakay. Kuna pay ti amok, tulongandak kano tapno maalaka ditoy, ta kasapulanda ti driver. Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo. Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipalubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode, isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Oh, naggasatkan, Criselda, friend! Ay, Apo! Isu pay lat kunak kenka idi. Ngem, kasla saan a nagustuan ni Romeo dayta, friend. Ha? Nay, apay koma, friend? Ay, sus! Nagpintas nga oportunidad dayta. Alaenda pay a kunam. Saanko nga ammo. Ken maysa, saan a basta makaawid. Ay na. Saan man a dayta ti panunotem? Kayatko met a maitag-ay ti panagbiagmi. Ket wen a, banag a napintas la unay a panggep. Baliwakto manen ti umawag. Kasaritakto manen ni Romeo. Wen, friend. Wen, nasaysayaat dayta. Ilawlawagmo a nasayaat kenkuana. Kunak man no talaga a dimo kayat ti dumap-aw iti kastoy a lugar, pare. Kayatko la nga iliwliwag ti parikutko, pare. Wen a, kasta man ti nasayaat. Masapul a liwliwaem ti bagim. Adda met gastuem. Kasla diakon kabaelan a labanan ti iliwko iti asawak, Pare Ding. Isu met, saanmo a parigaten ta bagim. Aglang-ayka met a sagpaminsan. Ngem no amirisek ti naistoriam kaniak, ket nagasat la unay ni Criselda. Ta nakasarak iti nasayaat nga amo. Ania ti ammom no isu ketdin dayta ti dalan tapno makapankayo idiay abroad, Pare Romeo? Ay, awan kasta nga arapaapko, Pare Ding. Ngem adda arapaap ti asawam, pare. Ngem no ammom la koma, nalaosen ti iliwmo. Ita man pay a nabartekka, barok. Ken parbangonen ti sangpetmo. Kua, addakay ditoy balay, Tata? Nagpakadua dagiti ubbingyo, ta mabutengda kano. Kua, sorry, Tatang. Naikuyogak laeng kada Pare Ding. Ay, kinapudnona, barok. Maawatanka. Lalakiak met. Ammok ti riknam. Ngem koma, saanmo nga ipalubos a marakrak ti pamiliam. Saanko nga ammo, Tatang. Kasla diak masbalan ti iliwko. Nabannogakon nga agur-uray iti sasangpet ni Criselda. No sumangpet pay a. Ay, Romeo, barok. Nag-abroad, naminsan a nagbalikbayan. Napatpategen ti panag-abroadna. Ngem ti makadinnanakami. Saan nga umdas ti papaw-itna a kuarta tapno maep-ep ti iliwmi kenkuana? Anak. Saanko nga ammo no ania talaga ti panggepna. Kunak man no nagsaritaanyo daytan nga agassawa. Wen, ngem saanko nga ammo no agingga't kaano a maibturan ken malabanak ti riknak. Ket no dumteng ti aldaw a mailaw-anak, dinakto koma pabasolan. Friend, nagsayaat ti gasatmo. Asino ngay ti mangipagarup a makadanonka dita ken maayabamto payen ni Romeo? Ngem madanaganak, friend. Amangan no makaaramid iti dakes ni Romeo no dinakon mauray. Friend, nasingpet ni Romeo. Ammok a dina maaramid dayta. Ammom kadi a naammoak ken ni Tatang a sarsaray parbangonan a sumangpet. Ania? Ay, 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 ay. Daytan ti parikut no makasapul ketdi iti kasukatmo, friend. Kunam ta adda naisawangna kaniak iti naminsan. Ket nagmati ti riknak, friend. Apay, ania dayta, friend? Sabali ti atapna kaniak. Isu a diak kayaten ti agawid idiay Pilipinas. Ania? Adda kano saankon a mapanawan ditoy. Ania? Ay, sus! Ania met daytan? Imbes koma a sika ti mangibaga iti kasta. Wen ngarud, friend. Isu a kayatko a makaumay ditoy tapno mapaneknekanna nga awan aramidko. Ay, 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 ay. Wen a. Sige, sige, friend. Sayaatem. Saan a dayta ti mangdadael iti napintas a gasat a dimteng kenka. Ngem, kasla met sabalin ti turongen ti amin, friend. Ania? Sabali metten ti atap ni Romeo iti saanko a panagawid. Ay, sus! Para iti pamiliayo dayta, friend. Wen, friend. Nagpintas daytoy a gundaway. Talaga met? Ay, sus, Apo. Ay, ket ilawlawagmo a nasayaat, a. Kasta met ti imbagak kenkuana. Kasano no dinak maawatan? Ket sabali ti masumokna nga aramid. Ay, ay. Daytan ti parikut, friend. Sus. Sige, Dory. Agyamanak iti iyawagmo ken panangan-andingaymo kaniak, ha? Wen, friend. Awan aniamanna. Ay, naku. Excitedak iti napintas a gasatmo, friend. Sadino ti ayan ni Romeo, Tatang? Apay a saanko a makontak? Ay, saanko nga ammo, anak. Ket agyamanak ta immawagka. Ammom, kayatka kasarita, anakko. Apay, adda kadi parikut, Tatang? Adda, anakko. Sakbay koma a marakrak ti pamiliam, mangngeddengka. Ania? Ania ti kayatyo a sawen, Tatang? Amangan no agbalawkanto, ngem addan sabali a babai iti sidong ni Romeo. Ania? Wen, anakko. Nasingpet ti Romeo. Ngem no makapanunot iti saanmo a magustuan, ay. Tatang. Nabannog kanon a mangur-uray kenka. Ket maawatak met diay tao. Ngem, ita kadi pay? Ita pay ta nakasaganan dagiti kasapulanna nga umay ditoy Switzerland. Ania? Wen, Tatang. Isu a kayatko a kasarita ni Romeo. Sumarunon kaniak ditoy. Naurnosan dagiti amok dagiti kasapulanna, Tatang. Ania? Addan dagiti kasapulam a sumaruno ken ni Mare Criselda idiay Switzerland, pare? Wen, pare. Isu a kinasaritak ni Bayaw Nestor nga isu pay lang ti mangasikaso iti talon a mapanawak. Kunakto pay a nagasatkayo, pare. Ngem, dandaniakon nakaaramid iti basol iti asawak. Dayta ngarud ti dayawak kenka, pare. Bassit laengen ti saanko a nagbasolen kenkuana. Naimbag laengen ta nalabanak ti panangsulisog kaniak ken ni Cherry. Wen ngarud, daydiay, simmurot iti baknang a lakay. Ngem adda latta parikut, Pare Ding. Ania pay laeng ti parikutmo? Dagiti annakmi. Mabatida nga awankami nga agassawa iti dennada. Adda met ni katugangam, pare. Awan nga lakayen ni tatang. Amangan no dinan maiwanan ida. Adda met ni adingmo Silvia. Wen met ketdi. Ngem sabali laeng ti nagannak a makadennada. Uray, ta maalayonto met laeng ida. Naimbag a gasat daytan, pare. Sapay la koma ta awanen dumteng a parikut, pare. Awan met ngata, pare. Ta nasingpet dagiti annakyo. Girl, I need you. Agingga a sibibiagak, Barok. Saanko a baybay-an dagiti annakyo. Agyamanak, Tatang. Sabagay, kuna ni Criselda, maisaruno met a maipagna dagiti kasapulanda a papeles tapno makasurotda a dagus kadakami. Ay, ket wen a. No adda la pannakabalinna, saankayo a panawan. Para met laeng ketdi kadagiti annakko daytoy. Isu a maawatak, Barok. Ket sapay la koma a mataginayon pay ti salun-atko, anakko. Tatang. Ken adda met ni Silvia a kaduak a mangaywan kadakuada. Wen, Tatang. Ket agyamanak unay kadakayo. Agyamanak laengen, ta kalpasan ti naunday a panawen a panaginnaddayoyo, ket saan a nabannog ta pusom a nangur-uray. Wen ngarud, Tatang. Napateg kaniak ti pamiliak. Ken ammoyo no kasano ti panagayatko iti anakyo. Addakan ditoy Switzerland, Romeo, lakay. Ania't makunam iti sabalin a lubongta? Napintas. Pudno ti kunam. Sapay la koma ta maawatam itan no apay a nasged la unay ti tarigagayko a makapagnaedtayo ditoy. Wen, maawatankan. Saanko a pinalabas ti simmangpay a gundaway. Nasayaat dagiti amok, lakay. Isu a tinulongandak tapno sumayaat ti biagtayo. Ket tangay kayatko met a makasurot wenno makaumaykayo. Isu a inan-anusak ti adu a tuok ken iliwko. Ti saanko a panagawid wenno panagbakasyon iti naituding a panagtalinaedko ditoy. Sorry. Ta diak naawatan idi damo. Ngem pakawanennak koma no nagatapak pay ketdin kenka iti sabali. Ken agyamanak met, ta saanka a nailaw-an. Wen, dandaniakon nailaw-an. Dayta ti pagyamanak iti Dios. Ta nagbalinka a napudno ken naibtur. Nupay ammok nga adu met ti rigatmo a nagibtur. Ammok payen a dandanikan nailaw-an. Wen, pinampanunotko lang ti pamiliata ken adu a rigatmo. Maragsakanak iti dayta, lakay. Ngem adda pay parikutta. Ah? Ne, ania dayta? Dagiti annakta. Kasano itan? Duatan nga awan iti sibayda. Adda kadi parikut? Ti pagdanagak, amangan no mayaw-awandan, ta adayota iti dennada. Adda met da Tatang ken Manang Silvia a. Nakasaritak ni Manang. Ngem sabali laeng no nagannak ti makadennada. Nangruna iti panagdakkelda. Uray, ta saan met nga agbayag. Sumarunodan ket ditoydanton nga ituloy ti panagagayda. Apo! Wow na wow, ano kasta, friend? Isu ngarud a nakaragragsakak unay. Ta addan ditoy ni Romeo, ken adda met inted dagiti amok a trabahona, friend. Apo, nagsayaaten dayta, friend. Wen, ngem adda pakariribukan ni Romeo, friend. Ania manen dayta? Dagiti napanawanmi nga annakmi a. Amangan no mayaw-awanda kano ta awankami iti dennada. Ala, saan met siguro, friend? Ta adda met da tatangmo ken ti kabsatmo a kunam. Wen met ketdi a. Ammom, friend. Adda iti upbringing dagiti ubbing. No naisigud kadakuada ti nasayaat a sursuro, imetda dayta iti panagdakkelda. Kasta metten iti panagbutengda iti Dios. Kumustakan, Dory, friend? Ay na, naimbag man ta nakaawagka. Kumustakan itan? Okay met, friend. Uy, ammom, adda ditoy ti pamiliak. Oh, di mayat no kasta. met. Sika ngay. Isu nga immawagak, ta ipadamagko kenka nga adda metten ditoy dagiti annakko. Oh! Ala, nagsayaaten, friend. Saanmo a nakita ti postko iti Facebook, aya? Aya? Ay, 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 ay! Saanak pay a naglukat iti Facebookko, friend. Ammom, friend? Kasla tagtagainep ti amin. Pulos a diak ninamnama a kalpasan ti adu a tuok ken rigat kas ili, oh, napintas ti nagbanagak. Ti nagbanaganmi. Ay, ket wen a, friend. Ket dakkel met ti utangko a naimbag a nakem kenka, friend. Diakto pulos malipatan dayta. Ta idi panawen nga adda parikutko idiay Kuwait, dinak pinanawan. Addaka latta a nangbaybayabay kaniak, friend. Isu, agyamanak la unay kenka. Ala, ket ditoyen ti pagpatinggaan iti drama a maipanggep ken ayat. Sapay koma ta nasagidkayo dagiti paspasamak ken addaan napidutyo nga adal wenno inspirasion. No magustuanyo iti dramatayo, diyo koma liplipatan nga i-like daytoy nga video ken ag-subscribe-ka metten tapno mangngegamto manen tay isumaruno nga inkami patangatang. Agyamanak, pagayam.